jotono horkaham ke tini ang video ko ma phaiman ke omo haisi thangnai 13 tarik go bukhuk Rubi mala thwimano tei ang vlogs nangkha ke vlogs nanggui lukurok nukpaikha nukman bisingtui kwbangma comment khaikha bo bahai ke thoi ba omo boni bwsade omo tei rok khlagui kwbangma comment nugo e comment oro 170 comment phaila 117 sorry 117 comment phaikha abona thungno poreliya to mane oro beshi nukmani ke bahai ke thoi omo tei ke beshi comment phaiha ke ang bono sai khana rosne sarai ke bo thwimani ke bo emne no 1.5 bosor kana heboni sak hambiya ke jaga doctor go busna laikha haifano kono no report maya ke nogni je tongmani manai khunoi ba jaga judi paimani huma klaikha suna laimani haifano narok laimaliya bukhuk Rubi mala no ke Rubi mala ke ani yong bwsani sajuk kusu boni para ke asol hingke tulamura nirok khna khana tulamura ni koraimura para tongo o koraimura ni no Rubi mala ke hanjuk sopaikha dokhin mohorani wamlui kamio ani nog ganda wono hanjuk sopaikha ke boni bwsa bwrui masa okra tongo bo ke 6 bosor ke chela ke tabo kusu bo ke 2-3 mas asrong naikha ke asuk ja khosini nugui nukhana nugui si manai bosor bo ke bo thwimani to tabo boni 13 din phaigui tabo kha khamani panda tini ni vlog boni nukhana ani boni thwimani kha khamani panda ge belai ni sa kosto khlagi ma thijaka tani humale boyos kaya khlagi bugi manjagui ni ge hapano tamba sungsaro asai phaila ke salse jotono ma thijnai boto je siri sitini yakni slai munga ke hapan boys kaya ke thwimani bangui belai ni jeng bwkhago dukho nanggo ba bwkhago kwsa ke thikno omtei ke comment khaibai di teibo ani channel no nirok jara nai tongnai rok naima simiya nirok like di tei share khai di omtei khlaigui nirok khailai ke an kisa supporter runggo teibo ani go ang video snagani tiksa ani confidence ba utsah phaigu asunu koimung ke jotono sarai ke sikhana boni sak hamya doctor o langri sane report maya amte eklagi no salsa bo muktui sokorgui no bo boni bwsar no sarai khoba bon bwsar sarai no naigui muktui sokorgui no bo o boni lagma masok jaka asuna hambai jotono no hai